Happy birthday. Te manga katekeraoa am bong aei, ao bwaina te matoa te kamatebwai, bon rokora anne ni kabane. Ao I a reita ana taeka te roronga arei. Ngkana ko uabwi ao e a karebea naba nakam. Ko manga katibukam ngkanne. Anne ko na takaribea. Are kerake ko a bon katibua naba. Ai, te babo kam.